Duit gach duine agus fáilte ar ais go dtí Túibíní. Seo é Lego Set Review agus táimid ag déanamh an Temple of the Ultimate Ultimate Weapon le 7 minifigures agus tá cosnaíonn sé €100 ach tá sé an-an-mór. An chéad duine a bheidh muid ag féachaint air ná Garmadon le ceithre lámha agus an hata nua sin le aghaidh dubh agus tá tá sé an-an-scanrach leis an béal an-mór agus crostasach ansin agus anois beidh muid ag féachaint ar an dara minifigure. So tá an dara minifigure Jay an ninja gorm agus tá an éadaí gorm aige agus aghaidh an-sásta agus aghaidh buí aige mar is déanta as Lego atá sé. Tá aghaidh sásta aige agus aghaidh crostasach air agus tá sin píosa gruaig nua so beidh muid ag dul go dtí ár tríú minifigure. Minifigure a bheidh muid ag féachaint air ná Kai atá an ninja dearg. Tá a cosa dubh le píosaí dearg air agus tá a aghaidh buí agus tá tá sé an-ghorta ar a aghaidh. Tá aghaidh sásta aige mar Jay agus ansin aghaidh crostasach aige mar Jay freisin agus tá gruaig an-aisteach aige agus anois beidh muid ag bogadh go dtí ár ninja ceathrú. So tá a ár ceathrú ninja ná Nya, tá a éadaí liath agus tá a weapon an-mhór aici, tá a gruaig mar tá a gruaig dubh agus tá aghaidh sásta aige aici agus tá aghaidh feargach aici. Agus tá sciorta píosa aici freisin agus anois beidh muid ag bogadh go dtí ár cúigiú minifigure. So an chéad ninja eile againn ná Zane leis an éadaí bán agus an gruaig bán freisin, níl aon aghaidh ar an taobh eile den cheann mar tá an gruaig aige agus tá súile buí gorm aige agus buataisí dubh ag an bun ansin agus tá a lán rudaí air agus an chéad ninja eile. So tá an chéad ninja eile Cole agus tá a éadaí dubh agus tá lámha buí aige chun a théann leis an aghaidh. Tá gruaig an-an-aisteach aige agus tá weapon aige agus tá aghaidh sásta ag taobh amháin agus aghaidh crostasach ag an taobh eile. Agus ansin tá muid ag bogadh go dtí ár chéad ninja eile, ár an ninja deireanach. So tá Lloyd ár ninja deireanach agus tá sé glas agus tá gruaig an-deas aige agus tá aghaidh sásta ar taobh amháin agus aghaidh feargach ar taobh eile agus tá píosaí glas ar a lámha freisin agus anois beidh muid ag bogadh go dtí na leoin. An leon liath déanta as cloch. Tá tagann dhá leon istigh ins an Temple agus tá a cluasa anseo agus tá súile dearg aige mar tá sé feargach agus tá bogann a béal agus bogann a lámh agus na cos, bogann gach cos agus tá a lán like píosaí deasa aige mar tá sé déanta as liath. Tá a lán píosaí liath ins an set seo agus tá is féidir leat bogadh an ceann agus tá an béal déanta as píosaí seo agus cuireann tú iad le chéile agus ansin téann sé an béal. An temple againn agus tá sé an-an-an-mór leis na doras dearg agus na píosaí cloch déanta ag an bun agus na píosaí gorm ag an barr. Tá a lán traps istigh ann so má chuireann tú ninja istigh ann beidh a lán beidh sé an-ghortaithe ag an deireadh. An chéad trap ná má chuireann tú é ansin tagann weapon síos agus brúnn sé é. An dara trap ná má seasann sé anseo. Agus féachann sé ar an scroll. Is féidir leat é a chur anseo, ag seasamh suas, agus tá botún anseo agus má brúnn tú é, thagann diosca amach agus brúnn sé ar Lloyd. Agus seo an diosc agus tá scroll ansin a bhíonn sé ag léamh agus tá píosa vase anseo agus le na málaí ansin agus freisin má téann Ninja anseo, Lloyd bocht, tagann bosca TNT síos air agus brúnn sé air. Freisin má cuireann tú Lloyd anseo agus brúnn tú é seo thagann cloch down, thagann cloch síos agus thiteann sé Lloyd. Freisin tá Lloyd bocht bocht. Má thagann tú Lloyd mar seo, is féidir leat é seo a thabhairt as agus titeann Lloyd síos faoi agus freisin bíonn fós rudaí le léimt as agus bíonn píosaí órga istigh anseo i gcomhair na daoine chun a fháil. Tá domhan eile mór dearg anseo agus tá a lán rudaí agus tá prison anseo agus is féidir leat na daoine a chur isteach ann. Má casaimid é timpeall go dtí an píosa anseo, osclaíonn na doras dearg. agus tá píosaí gorm agus liath ag an taobh agus bíonn an rud déanta as píosaí gorm ag an taobh agus bíonn a lán cinn ann. Agus freisin má tá na ninjas ag iarraidh sneak isteach then is féidir leat é seo a brú síos agus titeann an cloch síos agus ansin is féidir leo dul isteach. Agus sin é i gcomhair an an set seo, bhí sé an-mhór, bhí sé an- like deacair chun build agus sin é. Slán! Jubilee!